Ja, iedereen, goede dag, goedemiddag iedereen. De groeten gaat uit naar ieder natuurlijk. We bara odigi, ala de sama ikisa odi. Ala de lobby wan ikisa odi. En natuurlijk, we gaan masragado, neng voor masragado kan blessi wiki wi akaki ti meke alasani gobung anga alasma. En natuurlijk, lieve mensen, even heel kort. Ik zal niet lang online blijven. Echt even heel kort hoor. Minuten lang online. Maar hey schatje Selma, hoe gaat het schatje? Nee, mevrouw Siwo, naar de nichtjes de dape, mevrouw Siwo, hoe gaat het met jou? En alla dit is maar online ja natuurlijk ook, dus maar dat zeg ik is Odi. Alla dit is maar online ja, de kisha lobby Odi natuurlijk. Jullie krijgen de groeten allemaal. Jullie krijgen allemaal de groeten natuurlijk. Iedereen lobby. Pede schatjes voor me de. Pede mooi juka uma voor me de. De mooi samaka uma voor me. De mooi kotika uma voor me. Pede de. Oh mevrouw Saba Strevidoro. Helemaal vanuit Aruba. Mevrouw Saba helemaal vanuit Aruba. Mevrouw Saba, hoe gaat het met jou? Mevrouw Saba, hoe gaat het met jou? Helemaal vanuit Aruba. Helemaal vanuit Aruba is Revidoro. Iedereen krijgt de groeten. Lieve mensen, ik ben nou te lang online, want ik heb heel veel dingen te doen. Ik kan niet lang online blijven. Maar Asan Sami wantaki even. We moeten sportief blijven. We moeten sportief. Wie allemaal moeten sportief. Alla desma esi. Sang bepaalde aboppen se doen aan mij. Sang bepaalde mongomang e doen aan mij. Maar nooit mi atine brong. Nooit mi ne wraak. Tede lafu tede teke kik. Mi eteke kik ook doen aan ding. Tede teke mi foto e bewerkt e share. Mi e lafu. Mi eteke kik mee ook doen aan ding. Nooit mi ate brong om de sandati. De mensen se bewerkt mi foto e doe ome sananga mi foto. De share, de PTV en lafu. Mi atine brong, me yepi de share, dat me lafu mee nanga ding. Omdat ik ben sportief. Omdat mi nou een sportief man. Dus de muizen zitten komen sani voor me bewerkt de share. Mi atine brong, me lafu mee, me teke kikanga ding. Samen. Maar adete den basi bravo meke wan blunder. Adete den basi bravo meke wan blunder te teke kik. Dat allemaal atje brong. Dat want aki de man die si de onsportief. Den de onsportief, lieve mensen. Alla de muizes. De muizes eteke bepaalde kik. De mensen zitten een bepaalde kiek. Hey, als gaat je me die video, mevrouw Nancy Pamaka, apamaka moeie voor me video. Hey, Nancy zaka hartjes gimino. Zaka hartjes gi babyface Bennie Miranda. Nancy Pamaka. Amoy schatje voor me video. Nancy Pamaka. Zaka hartjes. Hey, a dochtertje se fido, na mine se fido. A gambaka uma na mineng. Na mineng, isabi den baka kleur sa i benki tok. Den baka kleur sa i benki, dan na mineng abi de, na mineng abi abaka dati. Den baka kleur sa i benki. Gamoy baka, na mine na abaka dati abi. Gamoy baka kleur. Na wansama na iwini abaka dati. Isabi abaka kleur die e benki tok. Lieve mensen, mok you wantori.
Bennie Miranda zei je ja. Amanja namo sportief man fugon tapu. Bennie Miranda. Namo sportief man fugon tapu. Vader, wij een panesi schatje voor me bel me. Ken goluk wij een panesi. Wij een panesi schatje voor me bel me. Mijn goluk wij een panesi schatje voor me. Wij een panesi schatje voor me bel me. Ken goluk. Mijn goluk wij een panesi schatje voor me. Oh, mijn goluk wij een panesi schatje voor me. Mensen. No. Akonde fubu ya. Da mo soru wansani. Mo soru wansante meta ka akonde fubu ya. Akonde fubu ya echt no. Da mo legu wansan uit. Mo legu wansan uit even. Luka moni dat ook. Amonija. Dat we taki abra. Dat. Akonde fu gwanga baka. Dan ole wele. Amonija. Amonija no. Dat de man devalueer. De man devalueer a SD. De man devalueer a SD plus de man devalueer a euro nanga a dollar fui. De man devaluering. Amonija ano schijn me kotiere mensen. Want mina I koti schijn nanga SD. Maar mi wan leg hoe wansani uit over a euro. Amonija ano schijn me koti. Maar mi wan leg hoe wansan uit over a euro. So, dat is ammonia toch mensen. Dan moet je goed uit ammonia. Moet je goed uit over een euro. Nou, wat CB doet zo SRD dit jaar. Dat CB doet zo SRD dit. Als CB doet zo SRD dit, toch lieve mensen. Als CB doet zo SRD dit. Temi go poti benzine. Toelezi. Temi go poti benzine drilezi da amoni disi kaba. Temi go poti benzine tulezi drilezi da amoni disi kaba. Na wan sebi dusu SD deja. Net mi tering alas machi. Da mo legu wansani uit over a euro sai tek unu no. A euro fu we no. Da fasfa euro. De man devalueer a euro fu unu. Dat tegen wissel a euro. Hoe ja? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 1, 2, 3. 3300 dit jaar. Dat 3300 DC. Tegen wissel 100 euro. Dat de mij geeft 3300. Dat want dat je 3300 sa de mij geeft. Dat lukt saip sa. 3300. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A 10 DC moest erbij ook toe.
amude 4300. 4300 de mamugiu. Maar sa de mai do. Sa de mai do. De mai gi 3300. Da 3300 sa de mai gi. Dat tego poti benzine. Dat tapu alawa liter. Dat de mai naki dat penanga 10 SD. 10 SD de mai naki tap alawa liter. Dat want taki a euro voor you. De man devalueer a euro voor you. Want de mai voor you anga. De mai voor you anga 1000 SD. De mai voor you. Tap alawang 100 euro. Tap alawang 100 euro. De mai naki anga 1000 SD. De mamugi 4300. De mamugi 4300. Maar de mai gi 3300. Da sebi dusu SD ja. A sebi dusu SD ja. Temi tanka drilesi. Temi poti benzine drilesi da kaba. Net mi tanka. Tu dusu SD mi pai net tanka. Da tem go tanka baka ete drilesi da sebi dusu sande ya da kaba. Benzine money. Da lieve mensen. Da mo soru wansani da internet. Lukwa internet ja. A internet ja, dis na ala sei me kis internet in wagi, tapu strati in busi, ala sei mi abi internet. Da internet ja, dema esera internet dis giwi ook to in dala. Dat want taki, a dala, tego wissel a dala, dat de mij giu weinig, maar de mij hanteer wan koers voor 1 op 43 tap adala. Dus daarom no digicel na telesino abi karta moro voor 10 SD. Ze hebben geen kaarten meer van 10 SD. A kaarta dat die volgens mij 20 SD schrijft de man op abi moro. 20 SD bestaat volgens mij ook niet meer. Omdat de man verhoogt alle de prijzen. Plus de man verlaagt a waarde van euro zomaar. En de man devalueert a SD. Plus de man verhoogt alle ding winkelprijzen. VAP anga abope douanga wiso. Abope pe wan big rol in a sandati. Desma fu maro weinig gi abop to zetels. Maar abop no ma sete. Next lieve mensen. Ba bravo's don da pe daye de gui. Heer grontapu takanga bravo. Heer grontapu e bari bravo. Heer grontapu e tagi bravo dat desma e pina. Bravo ata haika. Bravo ata yei. Fostromishwa libisma yesi tanga so. Ba bravo. Lieve mensen, da alla den problema dati sai teke we no. Da ba bravo wanga desma fu en. Te taka true. Da bravo wanga desma fu eda de kon skifi lau sani. Desma fu bravo dat de contact je tijdlijn dat de kon skifi lau san de contact je met lau sani. Omdat alle gado de go na kabinet van de VP de go dape dat de go suku wan piking 1000 kolu de go suku dape alle gado de go ando dape na kabinet van de president. Dat de ando man dati wip de wayes klap finja do titowe. Da de man dati te de bezig tap you tijdlijn e do you sani dan de sma dati e kon koshi you kaba. Da de tagi Miranda e gebruik crème, Miranda e gebruik sani. Terwijl lukuja na live mi de jankuja. Next mi na e gebruik. Miranda na e gebruik next. Maar de koi kosi tap Miranda tijdlijn, Miranda disi, Miranda you so, Miranda dati. Nooit mi na e piki ding. Nooit mi na e gide antwoord. Because I don't care, I don't give a I don't care. Tede kon kosi, tede de teke mi foto e bewerkt. De kai mi bako. De kai mi turtle. De kai mi ninja man. De kai mi ome so to nende gimme. I don't care. I don't give a I don't care. Mina to benga desandati. Mina ispanga desandati. Maar te den basi bravo. Meke wan fout. Te je dreigi bravo.
dat de wani ke, dat ala de go sidon dat de ke. O Bennie Miranda asai. Bennie Miranda gantangi asai fika. Bennie Miranda gantangi stop asai. Maar te de dreigisma, we de rustig. Te de dreigi Miranda, te de du omesanyanga Miranda. Miranda e de rustig. Maar momenti, te Miranda wan teke wan kick tapu bravo. Kan de bravo taki lui is luizen toch? Of bravo no sabi bossi. Dat te, luku no te je bossi wan vrouw toch? Te je bossi wan vrouw. Dat a vrouw, i no mag meke a vrouw stick. A vrouw no mag. Yo, if je pusu ala you tongo go in a vrouw mofo. Dat yo meke a vrouw stick. A vrouw, a vrouw o koini adem nood. I no mag pusu ala you tongo. I no mag pusu ala you tongo go in a vrouw mofo te je bosi wan vrouw. Yo meke a vrouw. Het is belachelijk, het is walgelijk, het is smerig. Inego bosi wan vrouw, dat je tosi tongo eleka vrouw la bala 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 bala. If wan vrouw bosi mi sotok, daarom minai bosjanga ala vrouw jere. Minai bosjanga ala vrouw, fosi mi bosi wan vrouw, me luko fasma dat sabi bosi. Teye bosi, inom tosha lai tongo kon spami mofo, inom tosha lai tongo kon adoko spami mofo. A bosi ne bosi so. De man dat no sabi bosi. Te je bosi wan vrouw. Te je gi wan vrouw wan kusje. Na pe ye pianga i tongo. Yanga asama tongo na pe. Yanga asama tongo e pe. Ino mak toshi yu tongo to misi. Da je gui. Je eigenlijk asoyenke na. Asoyenke bijna tanke na tasma. If je toshi tongo to misi je kishasma pa. Haar kon dat je drukkie tongo je. Eigenlijk je forceer asma. Bossi na i bossi so. Te je bossi wan vrouw. I moet teken subtiel i moet teken. Te je bossi wan vrouw. Asma lippen. De lippen fasma. Yunanga asma lippen. Na pe anga asma lippen. Asma boven lippen ja. Of asma onder lippen. Na pe anging. Na peye piange na bosi. Na peye piange. Ma inomu haar fesi kon jugu. Poti fesi jugu. Enke yache bon. Da je bosha sama. Enke yache bon. Je bosha. Vrouw ne bo afostromisha sandati ere. Na fostromisha sandati. Dat de muisers en hoofden die zie. Dat de man strefe teka video dat die dat de share. Dat de Miranda sha foto. Te Miranda sha video dat da Miranda utaki som yo so ide no. Dat te Miranda teke kik dat de ati e brong. Te Miranda teke video de sha te Miranda teke kik dat de ati e brong. Terwijl te de du ome sanyanga Miranda e teke Miranda foto we bo werk. E kai Miranda kesi e kai Miranda baka fesi e tagi Miranda ome sani nooit one day mi ati e brong. Mine wrak. Omdat ik ben sportief. Maar lieve mensen. De man die ziet ook. De man die ziet. Eigenlijk. Te luku een model voor de man die ziet. Te luku een model voor de man die ziet. Dat eigenlijk. De man die ziet denkt dat hij de na gadu. De wan mak do anga sama. Maar ta sama no mak do anga ding. Allah we lau. Allah we lau. U denk je wat die zanang? U denk je u meka go tapu? Allah we lau. U kan chayengo na tasa mama. Wa mu chayengo na Miranda ere. U kan chayengo na tasa ma. Ma unom chayengo na Miranda. Ano wabia go tapu. Te we dreigi ala trasma. Dus de man is denk taki. Jo ino ere sa rechtertak na Nederland no. Uno ere sa rechtertak na Nederland no. De sani san VAP nga abo pe du. De mu stopanga de sandati. De mu libi den burger meke den burger taki. De mu libi den burger meke den burger die de vrijheid van meningsuiting. Uno ere sa rechter taka Nederland no. Den gambi die koni rechter voor Nederland. Uno ere sa den taki no. Den taki den don sanigi abo panga VAP du. E wani tapu ala sama mofo. E wani tapu ala burgers mofo. De rechters naar Nederland taka sandati na dictatuur. Na dictatuur. Da bravo.
bravo. Amichai democratie kon. Amichai democratie kon. Terwijl jij wanis mataki. Alas mamofo we wan tapu. Utapanga sandati. Utapanga sandati anowi adagon tapu. Suriname na wan democratisch kondre deja. No wan baka fesi kesi muizes. No wan baka chobo. Baka fesi dungu fesi kesi muizes. Ne kontagi no wan sma. Fade mutaki. No wan dungu baka fesi kesi muizes en hoofdes. Nee, kon zoiets maar van mutaki of zij moet taki op je tijdlijn of zij moet share nanga zij no mag share no wan baka fesi dungu fes kesi muizes nee kon zoiets maar asandati in wie eigen kampu na mongo a mongo tapu uka do de sandati maar no tapesi no wan baka dungu fesi muizes en hoofdes nee go bepaal gita sanasma, sa mag taki, sa mag schrijven, pe basi gi u kinderen, pe basi gi u familie, pe basi gi u kinderen, maar no mango pe basi gi alasma, mi kaba taki lieve mensen, groetjes, bye bye, one love. En mi soru net kaba, mi soru net ka, taki ya bepaalde sma, ita komensani, de legi Miranda dat Miranda abisani gebruik, terwijl, na watra me dringi. Ik drink veel water. Nou, wat raam ik drinken? Lukuja. Ba bravo betaki. U me dingi wata da we pandi gang. U me dingi wata da we pandi gang. Wel, water moet je drinken. Je moet veel water drinken. Dat je gebruikt krontolie. Dan komt alles wel goed. Je moet gewoon veel water drinken. Veel water drinken. Veel water drinken. Gebruik krontolie. Dan komt alles wel goed. Ik ben klaar met praten, lieve mensen. En de muizers en hoofden sanoloba model. Dat ik de wist des refikwe. Maar je noemt kotak lauw santa met tijdlijn. Want tewe kosisma, tewe sma. Tewe bewerksma foto, tewe dusanyangasma, no asma tine brong. Mi dat mi atina brong. Tede bewerk mi sanye kosi mi share mi sanye du. Mi na urat, me yepi den share. Me sorden dat mi na spanga de sandati. En gon tapu sefi esi. Gon tapu de fechala de sandati, du mi na spanga de sandati. Mi lafu me angading. Tede bewerk mi foto dat de tech mi dat Miranda koluku. Dat hem goluku da me lafu tem fa upi da me bereke taki de mandisi. Da sa denki mim do mim gos don ke of mim gos don chali. Te dem bewerk de san fum da de techmi da Miranda koluku. Me bereke taki de mandisi no pikin don de mandisi don. Da sa denki mim gos don ke of mim gosi don chali. Ate de techmi dam goluku dam leis luku dam goluku dam lafu tem fa upi. Baka dat mi belwa yan panesi schatje of mi belwa Hindustani schatje. Mi taigen taki schatje ko go te ko wan kik. Mi chayen go tapu chat tapu. Baka dat im pocha oso baka. De muizers tek mi baka tak Miranda koluku. Luku zo. Mi lafu tem fa op bereke taki de man disi. U denk taki me spanga de zandati. I denk taki je teke foto we bewerk e share e teke foto. I denk dat me spanga de zandati. Denk je dat echt? Dat me boko me janga de zandati? Dus hoe denk, dus de mensen stek een foto of me bewerk. Dat de sharing anga 1000 tassen maar de sharing. Of te de meke de lay voice voeden dat de sharing anga 1000 tassen maar. Dat de denkt dat Miranda overraak. Hoe denk je dat me overraak om de lauw sandati? Mina is panga de sandati ere. Mina is bro komen janga de sandati. Lieve mensen, nyoki wantori. Amok sibe legi mitok. Amok sibe legi mitaki mistas. Meke ome legi mi chaya mango na rechter. De rechter no behandel asak voor mi boom. Bika amoxi no soroto niet eens 1 day. Amoxi no soroto niet eens 3 day. Fu a aantal money sami lasi pai kan hai. Chai amoxi go na rechter. Amoxi no soroto niet eens 1 day. Mi klaag amoxi aan na Genève. De sendekai amoxi go na Genève.
Dape de naken tapen finga tak inom do de sang saye do moro. Amoxi arki. Pets gayadin meke ome leegimi na standvaste radio party ome leegimi dat mina oplichter mi fufu me kou dis dati nooit one day skoutu teke mi nooit one day skoutu faro hoor mi gides an dati so lei mi pai kan hai ome money chai pets gayadin go na rechter pai kan hai ome money de rechters no behandel azak dati boom pets gayadin no soto niet eens 3D. Plus baka dati mi din wan trazak baka in wan bodemprocedure tegen pets gayadin. Pai kan hai ome money baka. De rechters no gimme niet eens wan koprocentie. Alla de money sam lasi tijdens alla de rechtszaak dati. Mi chaya mango baka in wan tra bodemprocedure. Actie de rechter taki. Mi wan mi money baka terug. Bika alla de zaak is na leden maar leegimi. No one bewijs no de. Na leden maar leeg. De rechter jat ook. De rechter neuroko eerlijk. De man no gimme no one koprocentie. De man no gimme. Pets no soroto niet eens one day ama no soroto. Amoxie ama no soroto niet eens one day. Ama no soroto niet eens 3D. De rechters mi din one vordering in. Dat amoxie amandis moet schors. Amandis moet kies one schorsing. Mi din one vordering in. Pai ome money, pai rechter ome money. Sande man do. Amoxie. Na wan berespe nomo amankisi. Na wan berespe nomo amoxie kisi. Amoxie no soto niet eens one day. Amoxie no soto niet eens 6 euro. Amoxie no soroto. Den tramasa amoxie bezita fromu datanga de samen leegimi. De man no soroto niet eens wan afude de man no soroto. Lieve mensen. Dus dat de rechter voor Unuja. De man is neuroko eerlijk altijd. En soms voor de zaak voor je te je tja zaak go. De man onderzoek a zaak boeien. Ik heb het meegemaakt. Want in een case voor mij die amoxie leegimi. Dat amoxie bem soto. En dan tra 3 rechercheurs. Die be zeta fromanga amoxie. De man dat is ref bem soto. Rechter. De rechter. Mi pai de rechter om en dusu dala mi pai kan hai. Tjai de man go naar rechter. Tja amoxie go naar rechter. Een vrouw die bij verdedigt amoxie. Een advocaat, een lanti-advocaat die bij verdedigt amoxie. Zo lei as my lei. Mi tagi kan hai, een man die si amoxie moet soto wis 3D, wis voor de amoxie moet soto. Ome money min pai you. Pai kan hai ome money. Char amoxie go naar rechter. Ome soort zaak, mi chaya man go naar rechter. Amoxie no soto niet eens 3D, ama no soto. Pets gayadin, idem dito. Pai ome money chai pets gayadin go naar rechter. Tagi de rechter takja mandisi veroordelen mandisi. Want a mandis leegimi. Meke ome leegimi. De rechters. Na wan berespen no moden jamang. Pets gayadin no soto niet eens one day. Lieve mensen. Dus dat de rechters voor Unuja. De mandis neuroko eerlijk. De rechters. De neuroko eerlijk. De man behandel uw zaak eerlijk. Mikabataki. Lieve mensen, ga jullie groeten. Ik ga jullie groeten. One love. Bye bye. Ciao. One love. Even snel kijken, een paar mensen blokkeren. Even snel een paar muizes en hoofdes blokkeren, lieve mensen. Na Bennie Miranda Abba Media er, hè. Even snel een paar muizes en hoofdes blokkeren. Altijd me vinden want to blokkeren. Altijd me vinden want to voor den blokkeren. De jarusu tapa chocoladekleur toch. De jarusu tapa chocoladekleur voor Miranda. De muizes en hoofdes. De chat me e actie me. Miranda gantangi ba. Saya biba Miranda. Minabi next. Oké mensen, groetjes. Bye bye. One love. Ciao.